wabarakatuh. Perkenalkan, saya atas nama Wahdania dengan NIM 2514011097, kelas CK25, Program Studi Teknik Informatika Universitas Indonesia Timur. Pada kesempatan ini, saya akan menjelaskan isi video mengenai proses perakitan komputer desktop menggunakan simulasi Cisco IT Essentials Virtual Desktop. Video ini memperlihatkan tahapan pemasangan berbagai komponen komputer secara sistematis, mulai dari pemasangan power supply hingga penyambungan perangkat eksternal. Melalui video ini, kita dapat memahami fungsi setiap komponen serta langkah-langkah perakitan komputer yang benar. Video ini merupakan simulasi pembelajaran Cisco IT Essentials Virtual Desktop yang menjelaskan proses perakitan komputer desktop secara bertahap. Pada awal video ditunjukkan pemasangan power supply atau catu daya ke dalam casing komputer sebagai sumber listrik utama untuk seluruh komponen. Selanjutnya dilakukan pemasangan motherboard sebagai papan utama yang menghubungkan semua perangkat keras komputer. Setelah itu dipasang prosesor atau CPU dan diberikan thermal compound untuk membantu menghantarkan panas ke heatsink, sehingga suhu prosesor tetap stabil. Kemudian dipasang RAM atau Random Access Memory yang berfungsi sebagai memori sementara saat komputer bekerja. Tahap berikutnya adalah pemasangan drive internal seperti hard disk atau media penyimpanan lainnya, serta pemasangan optical drive atau CD atau DVD drive dan floppy drive pada bay yang tersedia di casing. Setelah semua perangkat terpasang, dilakukan penyambungan berbagai kabel internal, seperti kabel daya dan kabel data, agar setiap komponen dapat berfungsi dengan baik. Pada bagian akhir, casing komputer ditutup kembali dan dilakukan pemasangan kabel eksternal seperti monitor, keyboard, mouse, USB, dan kabel jaringan. Setelah seluruh komponen dan kabel terhubung dengan benar, komputer siap digunakan dan diuji untuk memastikan semua perangkat bekerja dengan baik. Demikian penjelasan mengenai video proses perakitan komputer desktop. Dari video tersebut dapat disimpulkan bahwa perakitan komputer harus dilakukan secara berurutan dan teliti agar semua komponen dapat berfungsi dengan baik. Semoga penjelasan ini dapat menambah wawasan dan pemahaman kita tentang perangkat keras komputer serta proses perakitannya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.